Hunanwasanaeth. Mae hi'n dasg mor unddonog, mor ddilyw a'r bnawn dyddiau, yn un all pawb yn rhwydd ei gwneud, efo'i llygaid nhw ar gau. Mae'n ail natur i ni bellach, torri'r rhestr a hel ein bagiau, crwydro'n freuddwydiol ar hyd bob eil, anghofio bod ffin rhwng angen ac eisiau. Llenwi'r fasged, gwireddu'r freuddwyd, y bywyd saff mewn seloffein, mae'r bara, y selsig, y losin a'r bŵs, i gyd wedi pecynnu a'i gwerthu a gwen. Siop ydy hon, sy'n bob dim i bawb, a lle gall pawb gael bob dim. Mae'n gysur gwybod fod eraill fel ni yn chwantu gwneud ei siopa'n chwim, a chwimach eto nôl y drefn yw cael talu'n ddi ymyraeth. Wff di'r cyw, esarf ymhen, tua'r peiriant hunanwasanaeth. Welcome, please scan your first item, meddai, gan bwysleisio first rhag i mi ddechrau hefo'r ail. Cyn i mi sylwi ar yr opsiwn Cymraeg ar waelod y sgrin, yr syndod, bu hyn yn sail i Gymro swyl lawenhau, ces bwyso'r botwm a bod yn rebel yn y sylerydd saff, esam unwaith a dal gerfydd fy wynedd yn y mymbryn hwn o raff. Croeso, sganiwch eich eitem gyntaf. Troesau rhywun o foliwm i eithafion 11. Ro'n i'n siŵr fa pawb yn syllu arnau, cyrliais fodiau fy nhaid a brathau sgongol fy ngheg. Pam fod dewis Cymraeg mor chwythig, mor berig i bob hunan barch, pam weithiau dymuno i'r llawr ein llyncu neu gael gadael y lle reit handi mewn arch. Fes ati'n ddyfal iawn i sganio'n sydyn, sganio am y gorau, fel cath i gythrel yn llenwi'r bag. Eitem annisgwyl yn ardal y bagiau. Gola coch yn fflachio, rhaid aros am gymorth, ac o'r cyw fe glown i dregfeidd. Ro'n i ar y llain galed ar draffordd y tils, a'n dewis iaith yn achosi tagfeidd. Alright, love. Pressed Welsh by mistake, don't worry, I'll change it back for you. Seems to happen all the time these days. Well, no, actually, I wanted... Ac ar fy llw fe awdurdododd Sandra i'r peiriant ddychwelyd yn ôl i'w stad naturiol cyn chwalu tŵr papel yn fil o rybuddion nad oes dibenion bod yn wahanol. Ail bwysais y botwm Cymraeg yn styfnig, y botwm niwclear coch, y booby trap diwylliannol cas sy'n gyrru eich enw i'r moch. Sefais a dychmygais uwch ben y sganiwr, yr FBI, CAA, MI6, GCHQ, NSA, pob un o flaen sgrin yn nodi pwy ydw i yn cael ei ffix. Potential terrorist non-conformer yn nodi fy lleoliad ar un pnawn dydd Iau, pan ddeffrwyd fi o'm herlewig gan gyfarthiad, a ydych chi'n dymuno parhau? Weithiau mae ambell gwestiwn fel cyllell cigydd yn tynnu gwaed o esgyrn ac ewynau, yn tolldi ymysgarwydd ar hyd y llawr, yn troi ei llafn yn fy mherfedd unau. Esyn fy mlaen a sŵn y sganiwr yn cofnodi curiad, pyls a fereolaidd, a finnau'n gaeth i'r drip diwylliannol trwy linyn bogail sydd yng nghadw'n wilaidd. Ro'n i'n siŵr wrth lenwi'r cwdyn ola fod gen i gomplex yn datblygu. Rhowch i'ch aren i mewn, neu dewisiwch ffordd o dalu. Y math o gomplex sy'n gallu llethu cenedl sy'n boenus o ymwybodol o drefnu chyflwr. Cymerwch eich newid, rhoddi'r arian papur o dan y sganiwr. Wrth adael trwy'r drysau automatig, teimlad chwythig oedd mynd efo'r lli. Roedd y bagiau llawnio na gariwn yn drwm, ond ddim o'r drwm anghalon ni.
achos weithiau hyd yn oed wrth wneud y tasgau bach bob dydd. Fe dal i ni agor ein llygaid a chrwydro bob ail fel tai ni yn rhydd, peidio a cholli'n ffordd rhwng y cigoedd a'r gwirodydd, bod o bryd i'w gilydd yn uchel ein cloch, a thro'r foliwm yn uwch eto fyth o Gardydd Prestatyn i Abersoch, a dyna ydy'r hunanwasanaeth mwyaf a wnawn rhwng y brain a'r cwn. Felly deffrwch eich archfarchnadoedd lleol efo llond eich iaith chi o sŵn.